Ni rɛ kɔn diaal kɛ mal kɛ ciöt Yecu Kritho. Lɔcdan tɛth lɔŋ Kuäär Kuoth kɛ kɔn nööŋ rɛy ŋi̱i̱c juɔk mɛn bäkɛl in. Ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col. Min göörɛ bä present kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱t mi la kɔn a lɛn wän. Cäŋ in dhiec diɛɛr juɔkä min ca gɔ̱r i̱ tiɛt rɔ kɛ juray in jiääk kiɛ tiɛt rɔ̱dun kɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛn kɔn ti diaal lat göörä jɛ bi kɔn laŋ. La tɛth Kuäär Nhial kɛn piny kɛ kui̱ nhök dum di̱i̱t kɔ kɛ wi̱c ni gaŋ rɛy juɔkä ni nuŋ kɛ cäŋ mɛ. Bo̱th ni kual dee diny dak kɛ riɛtku ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ciöŋ banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ Mak ciök 8 bɛth 11 wä kɛ bɛth 13diɛn. Mɛn ca lar kä Mak ciök 11 bɛth 13diɛn ca lar cu ji̱ Pɛrithi ben kä jɛ kä cukɛ ŋäk nɔm tuɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö görkɛ käpdɛ. Cukɛ jɛ thiec kɛ nyuuth mi bɛ la̱th nhial. Cuɛ Yiëë mi di̱i̱t ŋɔk kä cuɛ wee i̱, kä ɛŋu go̱o̱ri ji̱ mɛni nyuuth ɔ? Ɛ puc in larä jɛ yɛ, thilɛ nyuuth mi ba ka̱m ɛn ri̱c ɛmɛ. Cuɛ kä ba̱ny piny kä cuɛ loc rɛy mɛrkɛbä kä cuɛ wä kui̱c. Mɛn gɔ̱r kɔ liɛŋdɛ guamɛ mɛn ca gɔ̱r ni kɛ rɔ̱dun kɛ juray mi jiääk. Ca tuɔk mi lat jɛ kä Mak ciök 8 bɛth 11 wä kä bɛth 13diɛn. Ɛ ce̱tkɛ mi ji̱ kɔn kuɛn nin. Ɣöö Yecu jɛn ci ben ɔ. Bɛ gua̱a̱th in derɛ naath ben ŋi̱eec thi̱n mëë ca ben kä kɛ. Wa cukɛ ŋa̱ŋ nɔm cu tok kä jɛ. Ɛ cap in diɛn min ci kɛn rialikä i̱ bi kɛn Yecu lɔcdɛ jakä jiäkä jɛ kɛn ji̱ Pɛrithi. Kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. Mɛn ca lar thi̱n ɣöö ci kɛn ŋa̱ŋ nɔm ci kɛn ɛ tok kä jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ käp. Go̱o̱r ɣöö dɔɔp raan kɛ duɔ̱ɔ̱r. La wi̱i̱ a go̱o̱r ni mɛn bɛ lo̱k kiɛ mɛn dɔ̱ŋ di kulɛ wä kɛɛp jɛ. Cikɛ dɔɔp go̱o̱r, dɔɔp ci kɛn lat ɣöö bi kɛn thiec kɛ thiecni. Ti bi lɔ Yecu jakä jiɛk kɛɛl thi̱n ɣöö lät ni nyuuth mi ba nɛn nhial. Jɛn i̱ ci kɛn thiec kɛ Kuäär Yecu. Ɛŋu kɛn Yecu ɛ cu lat ɔ kɛ jɛn bä ram mi tek lät ti ga̱y kɛ naan wän kä mi la Kuoth. Ɛŋu ca kɛn ji̱ mɛɛdɛ tini ŋu kɛn lɔcdiɛn cu ro̱ŋɔ kɛ latdɛ kɛ mi ga̱y na. Dɔ̱ŋ dee kɔrdan thiec kɛ jɛ. Riɛk ɛmɛ ɛ loc ɛ jɔk ni kä Mak ciök 3 mi la kɔn a kuɛn wän gua̱a̱th ɛ ruac Yecu thi̱n. Kɛ kui̱ dui̱rkɛ min dui̱rkɛ kä Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ dui̱r ɛn ca dee nyɔk ɛ pälikä. Ɣöö ci Yecu ŋuan ti ga̱ykɛ na cɛ kɛ la̱t ni wän ti ci kɛn kɛ nɛn. Kä ŋi̱i̱cɛ kä ri̱i̱n nɛy ti ŋuan rɔɔdiɛn, nɛy ti ŋuan ŋäth ŋotɛ cu kɛn bɛ thiec ilän nɛy kɛ nyuun mi ga̱y na. Ŋäc kɔn ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɣöö nɛy ti thil ŋa̱th ni wän kä Kuäär ni Yecu cäŋ go̱o̱r kɛn nyuuth. Ci kɛn ɛ thiec kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn riet kɛ kui̱dɛ. Cikɛ ji̱thkiɛn gɛk ni wen kä cikɛ wäŋkiɛn niɛɛn ni wen. Cäŋ tëë nyuuth dɔ̱diɛn mi ca lät kä kɛ. A cäŋ a jɛn nyuuth mi latkɛ ni nhial. Cä lɔcdiɛn dee ro̱ŋ a bikɛ rɔɔdiɛn riet. Ŋot a dee kɛn ɛ lo̱k ce̱tkɛ tin diaal a lo̱k kɛn kɛn wen kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ la̱t kä ti ga̱ykɛ na ci kɛn ro̱ŋ. Kɛ nööŋ nath ŋäthä Kuɔth mi ci raan rialikä cɛ min go̱r Kuoth cɛ bi la̱t. Ci kɛn na nööŋ kä ɣöö bi raan ŋa̱th. Mi go̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c mi ce̱tkɛ nɛmɛ min ca gɔ̱r mi ca lat kɔn kä Mak ciök 8 bɛth 11 bɛth 13 lɛr ti kɔn ti ce̱tkɛ ni tini. Ɛn ɣöö bi raan Kuoth ŋäth. Ci ɣöö ci Kuoth mi ga̱y na i̱ cɛ lat. Kuoth cɛ na thöt kɛ buɔ̱m kɛ latdɛ kɛ ti ga̱y kɛ na. Duŋni ɣöö luɔt lät kä tin ga̱a̱c kɛ na rɔɔdiɛn kɛ nɛy tin tekɛ ŋa̱th kɛ min ci kɛn nɛn wän kä Kuoth min ci cop lɔcdiɛn. Kui̱c ɛmɔ jɛn la kɔn lueek ɛ jɛ thuk Kuɔth ti gɔw ci kɔn lät kä ti ga̱a̱c ci kɔn Kuoth bi da̱a̱k kɛn gua̱n jiäkni kɛ lät kä ti ga̱a̱c kɛ na kɛ ɛ thuɔ̱k. Kuoth lät ti ga̱a̱c kɛ na kä gua̱n jiäkni bä lät ti ga̱a̱c kɛ na. Duŋni ɣöö rɛy rieni kɛn Kuoth cɛ rɔ lat kɔn gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ŋɛth kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ cɛ gui̱cni tin ga̱a̱c kɛ na tin dee lät kä kɔn. Mëë ji̱ Pɛrithi ben kä Yecu kɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn rɔ jakä jiäk ci kɛn nyuuth mi ga̱a̱c na thiec kä Yecu kɛ ɣöö bi kɛn ben ŋɛth kɛ jɛ. Ɣɔn kɛn jɛ ce̱tkɛ min ca lar i̱ kɛ ɣöö go̱r kɛn kɛpdɛ dee Yecu lat mi thil lat mi thil mi dee lat kä kɛ dee Yecu ɛ lat. Kɛ ɣöö ŋäc Yecu ɛ ci lɔ Yecu jiääk cu jiɛɛn jɛn. Cɛ Cɛ kɛ jiök thilɛ nyuuth ba lät kä yɛ. Jɛn ni wa cɛ Yiëë cɛ ŋɔk, ŋɔk Yiëë kɛ jɛ mɔn Kuäär ni Yecu kä bɛth mi wɛr rɛwdɛ. Ɛ lat kɔn gua̱a̱th mëë ɣöö cɛ na käp kɛ buɔ̱m. Cɛ na käp kɛ buɔ̱m. Cɛ ram mi thil ŋa̱th kɛ jɛ la do̱ cɛ bi dhil käp kɛ carɛ. Nɛmɛ ci Yecu ɛ luäŋ kɛ länɛ. Mi tëëkɛ ram mi jɔɔc ci ruac in ci Yecu ɛ la̱t ŋäth, cɛ bi ŋäth. La do̱ ci Yecu ɛ bi käp kɛ buɔ̱m. Buɔ̱m kiɛ jɛ mɔ la lɔc Kuɔth a jakä bum la jakä jiɛth ɛlɔ̱ŋ. La jakä jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ jiök thilɛ nyuuth ni ba lät kä yɛ. Ŋä go̱o̱r yɛn nyuuth kä yɛ mɔ. Thilɛ nyuuth ni ba kam yɛ. Thuɔ̱k rɛy nyuuth ni tin dit tin ga̱a̱c kɛ naath tin ci Kuoth kɛ lat. Kɛɛl thi̱n ɣöö cɛ kɔn ri̱t kɛ ɣöö ba kɔn jakä gaatkɛ. Kä jɛ ka kɔn kɛ nyiɛɛk. Nɔmɔ bä nyuuth mi ga̱a̱c naath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni ɣöö ba kɔn cieŋ ni dee Kuoth ŋäth. Ciɛ jɛn ciaŋ tëëkädan. Duundɛ ɣöö mi ci kɔn cu Kuɔth ti gɔw nhɔk, bi Kuoth nyuuth ɛmɛ gäi na cu la̱r rɛydan, kɛ ɣöö bi kɔn cu riet rɔɔdɛ, kɛ ɣöö bi kɔn cu ŋäth, bi kɔn nɛɛkɛ. Mi riɛp kɔn rɔɔdan kä ciök 8 ni pay kɔn kuɛn, ku la bɛth 14 ɣöö bɛth in da̱r ri kɛl. Tëë ruac mi go̱o̱r kɔn bi kɔn liŋ gua̱a̱mɛ. Mɛn ku la cuun ŋi̱i̱cdan ɛn ca gɔ̱r ni kɛ rɔɔdun kɛ juruaacni tin jiäk. Ca gɔ̱r kä bɛth 14 ɛ gua̱a̱th, ɛn gua̱a̱th mɔ. Cu ji̱ kɔaarɛ jɛ pa̱r wec ɛn ɣöö bikɛ juruaacni naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Tekɛ juruaac kɛɛl kä rɔ mi ca naŋ rɛy märkäbä. Cu Yecu kɛ luäk guëë i̱ niɛkɛ rɔ kɛ thop ji̱ Pharisees kɛnɛ thop ji̱ Herod. Cuɛ kɛ ruac kärɔ̱ wä kɛ i̱ ɛ ɣöö thilɛ kɔn juruaac. Mëë ci Yecu nɛmɛ ŋa̱c, cuɛ kɛ thiec i̱ ɛŋu ruac yɛn ɛnɔ ɛn ɣöö thilɛ ji̱ juruaac? Ŋot ɛ ka̱n ɛ jɛn i̱ mir kä kɛn ni cop lɔcdun a ku lo̱ckun buɔ̱m. Ta̱yɛ kɛ wɛŋ kä ci yɛn guic. Ta̱yɛ kɛ ji̱th kä ci yɛn li̱ŋ. Kä ci yɛn ŋɔaani tit. Mëë ci juruaac ni da̱ŋ dhiec puɔ̱ny kɛ kui̱ nɛɛni ti bath dɔɔr da̱ŋ dhiec. Ciɛ dee ni da̱ŋ di kuany tëë ci thia̱a̱ŋ kɛ duɔth. Cukɛ jɛ jiök kɛ dee ni da̱ŋ 12. Kä mëë ci juruaac ni da̱ŋ bärɔw puɔ̱ny kɛ kui̱ nɛɛni ti bath dɔɔr da̱ŋ ŋuan. Ciɛ dee ni da̱ŋ di kuany tëë ci thia̱a̱ŋ kɛ thuɔth thuɔɔri. Cuɛ kɛ jiök i̱ ŋotdɛ kɛn ni cop lɔcdun. Ɛŋu ci ji̱ kɔaar Yecu a pa̱r wecɔ? Kä ɛ luɔt ŋukä ɛ min go̱o̱r Yecu ɛ bi cop lɔcdiɛn in gua̱a̱th ɛmɛ? Yecu cɛ ji̱ kɔaar moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ luäk kɛ thop ji̱ Pharisees. Mi ca wä niɛk rɔ̱dun kɛ thop ji̱ Pharisees. Lat kɛn kɔn dun ɛn niɛk rɔ̱dun kɛ ŋi̱i̱cni ji̱ Pharisees, kɛ ŋi̱i̱cni min ca gɔ̱r kä bɛth 15. Kɛnɛ Mak 6 bɛth 12. Ji̱ kɔaarɛ ci kɛn ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ lat Yecu ni juruaacni baaŋ. La tin dee kɛn kɛ cam mi cakɛ cu kɔk dee kɛn kɛ cu nööŋ dee kɛn rɔm kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl mu kɛn gua̱a̱th ɛn dɔ̱diɛn. But Yecu kɛ ya̱a̱ŋ mi lɔ̱ŋ cɛ kɛ la riɛt buɔ̱m buɔ̱m gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn mɛn go̱o̱r Yecu ɛ lätdɛ kɛ kɛn cop lɔcdiɛn. Jɛn ku thieny thilɛ wä nööŋ ɣöö juruaacni da̱ŋ dhieec mëë ca kɛ puɔ̱ny. Gua̱a̱th ɛ mi̱th Yecu nɛy ti ki̱ni dhieec thi̱n kɛn nɛy ti ki̱ni ŋuan. Cɛ kɛ jiök kɛ ŋuni ci duɔthä. Nɛmɛ ti̱mɛ ni kɛ ɣöö thilɛ jɛ luɔt ɛn ɣöö dee Yecu kɛ thiec la nɛy ti dee diɛɛr kɛ kui̱ kɛ min dee kɛn cam kɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ riɛk kä Mɛthia. Ɛn ɣöö ŋu dee cam ɔ. Cɛ lɛ la riɛk kä jɛ mi tit kɛn mëë Yecu lat kɛ jɛn cieŋ in dan, but kɛn jaakɛ tit. Ci kɛn wä car ɣöö dɔ̱ŋ lut Yecu ni kɛn juruaacni ɛ tɔ̱, but lat Yecu ni ŋi̱i̱c. Yecu go̱o̱rɛ jɛ dee jaak dee kɛ te cop luaac kɛ min go̱o̱rɛ latdɛ la cɛɛt. Kuoth cɛ jɛ go̱o̱rɛ bi kɔn ti raar kä li̱eŋ kä min go̱o̱rɛ latdɛ kɔn. Cä na lam mi kɛ ɣöö ci na bi li̱eŋ kiɛ ci na bi guic. Duŋni ɣöö buɔ̱m guic in tekɛ kɔn, in tekɛ nɛy diaal tin thil ŋa̱th kɛ jɛ. A jɛn a ji̱ nath ɛ gɛɛkɔ kä jɛn la wɛŋ nath la ka gɛɛkɔ cäŋ guic kɔn duɔɔr a li Kuoth la juɔk kɔn bä. Bi kɔn guecdɛ lo̱k ce̱tkɛ ta̱a̱ in ci kɔn nɛn kä ji̱ Pɛrisi. Lo̱k kɛn mëë ci Kuäär Yecu a lar kɛ. Ci kɛn ɛ nɛn wen ban ŋotdɛ ci kɛn ɛ go̱o̱r bi kɛn ɛ nhɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ ku Yecu kɛ la ka̱m luäk kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ku liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö mi̱eth in cam kɛ mɛn wä puɔ̱ny ci riɛk kä Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee juran in da̱ŋ rɛw kiɛ juran in da̱ŋ diɔ̱k dee kɛ loc la ti nyin ŋuan. Ce̱tkɛ mëë ci kɛn ɛ nɛn ɛ wal. Dee kɔn rɔ ŋi̱i̱c di kɛ ɣöö bi kɔn lo̱c kɔn kɛnɛ cär kɔn jakä ɣööŋ kɛ ɣöö bi kɔn min go̱o̱r Kuoth ɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c kɛnɛ nhök ni min di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn cuŋ rɛy kä tin ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɔn wän kɛ. Tin ci kɔn Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ kui̱ nhökädɛ min di̱i̱t. Tha̱a̱ŋ gua̱th in go̱o̱rɛ bi kɔn rɔ̱dan nyɛ kɛ ɣöö cɛ bi jɔɔc bi kɔn tekɛ diw kä tin go̱o̱r Kuoth kɛ nyuuth kɔn. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ jɛn go̱o̱r Kuoth ɣöö lɛt kɔn kä jɛn cäŋ ŋuan ɛmɛ niɛŋdɛ rɔ̱dan kɛ ŋi̱i̱cni tin ci rɔ̱diɛn lot. Ŋi̱i̱cni ji̱ Pharisees tin gua̱c kɛ min ci Kuoth nyuɔ̱th kɔn. Guɔ̱ɔ̱rnɛ min ci Kuoth nyuɔ̱th kɔn kä tiɛtnɛ tin ci Kuoth ɛ lät kɔn rɛy tɛɛkädan kɛ canɛ kɛ wä pa̱r wee ji̱ ɛ Kuoth diɛɛr kɛ kui̱dan ɔ cikɛ kɔn diɛɛr kɛ kui̱dan ɔ. Kui̱nyɛ bi kuäärɛ kɛɛl kɛ kɔn diaal jɛn thaak jɛ ka̱m kɔn ɛ palnɛ. Lo̱cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär Nhial piny kä wec nɛy no̱o̱rɛ jɔk ni bo̱th nɛy ŋuan diaal tin kuec kɔ. Kä moc nɛy kɛ tëëk tin ci nyuɔ̱th nɛy. Bo̱th nɛy rɛy ŋuan diaal gaŋ nɛy kä ŋi̱i̱cni nɛy ɣöö nhiam ŋa̱th ciötdi cu Kuäär ni. Amen.